Ka man Salima ŋun lee be Dagbaŋ puli ni ka bɛ mi ma. Hal paɣa yi zalila puli zuɣu, o ni yɛn dɔɣi bi so maa, paɣa n-nyɛ o bee doo, bia maa yɛn mila man Salima ni nyɛ ninvuɣ so. Ka Raɣila nyini n-da bindirigu maa, ka Maliki bi di bindirigu. Ma tiŋ yi waɣa tiŋ be di tuuni. Hey, dabiɛm beni. M ma n-nyɛ o, ka o yaag o nina pihi tin yɛli ma ni ka o ti nya. Maliya, wula ka a yɛn boli m ma Sonya, ka yɛli ma ni di chɛ ka n suhu yiɣisi? M bola mi na ni n ti ku a, ka a taba ka bɛ lihi a kpibu maa, ka saa ŋun gar a yi lan di a samli, a kpee yi lihi li. O ku dihi di lan ʒi. To a ni di ku yɛn di lala fiila maa, di di tu ni a zaŋ a hankali n-tɛhi. Hey, dabiɛm beni. Dabiɛm. Dabiɛm. Rahman, din nyɛ shia ka a niŋdi maa, nyin chɛli shia ka yɛli ma yɛtɔɣ shɛli din beni. A ti. Ʒini maa gbuni ayi maa ka luɣ a tiba ŋun yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli. Kpam mini yɛri bi yɛligu ni saɣisi dɔni ti paai dikpuni kpunkpaŋ guhi yɛn to. A ni ku tiɣi kaman paɣa ni ku tiɣi pichira awɔi n-dɔɣi o dimba ka yɛn o dɔɣila o bihi. Mani, man maŋmaŋ yɛn pahi yi zuɣu ni m chaŋ ti kpe yi yiŋ dundɔŋ ni. Yili maa din bi lahi yɛn beni, hal nyin ŋun ʒiya ŋɔ, binshɛɣu din yɛn niŋ yili maa ni di ku niŋ a nyaɣisim. Hey, dabiɛm beni. Dabiɛm, dabiɛm, dabiɛm. Mini o paɣa sibigi ʒi. Maliya! Hey, dabiɛm beni. Lihi ka ti nya yɛla. Tiŋna. Yaba. Eh, a yiŋ a ʒila gɔhi zuɣu n ʒi tulim ni mammaŋmaŋ ni sa kpuɣi napɔŋ kpɛri na yiŋ n sa baŋya ni yiŋɔ tulim beni naa ni bɔɣa yɛltɔɣa ŋmanila kpiimba yɛligu. Ŋun bili goo m-bili kpiŋkpama n-ʒi a suhu ni ka a ku tooi dihi, ka pa a ninni ka a ku tooi dihi. Naa, a yi ti ma yɛda, yɛn bolimi na a zɔŋ ŋɔ ni ka a ti nya. Nazo, yɛlimi yɛbu ni di ni yɛda beni. Yɛlimi ni yɛda beni. Yaba, naa ni yɛda beni. Naa n-tooi buri o. Ŋmɛ ŋmɛ chandi wo chaŋ bia ka tumo labi yiŋa bia ʒinjɛ baya ka o deei ti labi. N chim bɔri chim yin ya bɔri chandi ka ban ni zaɣisi bia ʒinjɛ baya ka o deei ti labi. Bɛ ʒiri ali ka o ʒiri o diɛmba chaŋ bia ka tumo labi yiŋa. Din chɛ yuŋ ka kara a yaannim ŋɔ ka a guhi ka biɛɣu neei. niŋ fɔritɔi ka yi ni yila ka a di kushi. Moshi! A bela mɔɣu ni ka bi dari. M bela kuligi ni toori kom. M bela daangi ni duɣira. Dagbaŋ bin kpula naa. Bɛ yɛ ni zu gaba n yɛ ni zuya lana ka yɛ ni bɔɣa lana ka yɛ ni nyaɣa lana ka yɛ ni bin kpula naa ka di zaa kana ti gbaai ni tima zaa kpalim kpaa n bɔri ni n bolila moshi zɔŋ ŋɔ ni moshi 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 shena shena moshi Naso, eh, na, shima, na. Wula, mali ʒiri. Wula, wula, wula. N bali so kashi. Naa, a dim kaɣili ŋun yɛli ni a di bihi ŋuni m-bɔŋɔ. Kɔhi dim n-nyɛ ma. O dim nya ni o chɛ bia zaŋ guli, ka bia ŋun bi je suli n-niŋ noo. Ka noo ŋun lan je suli n-niŋdi bia. M bɔrimi ni m bɔh bɔ n-chɛ ka a yɛli diɣi naa ni o di gbihi? A yi ni o dim kaɣinli n-nyɛ ma, ko n-tim n-nyɛ ma, man tim n-lee nyɛ o. N ku tooi nyɛ o tim, man tim n-nyɛ o. Ka di nyɛla bɔzuɣu. A ku tooi baŋ li. A bi nya ŋmaangi tia duri. A ku tooi zani kpe ni a nya o sheebuna. A ku tooi baŋ. A mi kul ku lan baŋ, a mi ku lan baŋmi. Naɣila a bi libigila ŋmaangi maa tia gbini, a nya o lubina. Man wambɔŋ binkpila naa, a nya ni kpɛla yiŋ ŋɔ, yi bi baŋ din chɛ ka naa dim nya a, m bi yiri yiŋ ŋɔ. A nya binwaɣila naa, binpati naa, binkpila naa, di bi nyama yaa ku tooi baŋ li, ʒirila ni. Shee baŋ li. A bi baŋ li. Shee baŋ li. A bi baŋ li. Shee baŋ li. A bi baŋ li. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuuni wumviri, ŋun dam sonya chuuni nyuutuma, ŋun dam sonya chuuni wum. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuuni wumviri, ŋun dam sonya chuuni nyuutuma. Ti Dagbaŋ ninkura n-yɛra ni ka ti paɣiri zaa ka lɛla wumda. Di zuɣu ka n chɛ a di nyam mi na ko ka m bɔri ni n zaŋ yɛltɔɣa n-ti a. Bɛ bi zani ni ka yɛli ni piɛla yi tirisimi ka to. Yɛlimaŋli, n daa bi tɛhi ni n ŋɔ ka tiŋgbani maa tula. Di zuɣu yɛn sɔhimi ka kpaŋ jaande ka kpuɣi napɔŋ la waambɔŋ n-ti mali shili m-bo shɛlɔrigu n-lo ka labina nti paɣi neegi a tiŋgbani ŋɔ ni zaa ka naan la waambo. A nya paɣa maa? Wai! Paɣa maa bɔhiya. O bɔhi ma n zuɣu ni yɛri o maa ka Dagbaŋ kɔŋko ka o bɔhi ma n zuɣu o du kulisi m-bɔhi ma n zuɣu. To amaa bua yi ku gbira ka ni piɛɣu. Bua ŋun dee ku kum ni o gbibu ka ni piɛɣu. N goya pam bi kpuɣi ma n yi n chaŋ tinsi ni ka di nyɛla tulim zuɣu. To amaa yi ŋɔ maa n na ʒi n nyɛla kpee ni ku chɛna na ʒini chaŋ yiŋ maa ti tibu kpee. Di zuɣu n ku yɛn sɔhimi ka kpuɣi napɔŋ n-labi Wambɔŋ ka labina. Yaba ni mali yɛltɔɣa shɛli ni zaŋ ti a jaande a yi kuli yɛn ni di saha n kuli a doli labina dom tulim bɛni ka nyɛ puli yɛlli kpamdi jaande ni a lɛbigina yomyoma ti mahali tiŋa di pa taali. Ngara tan barke tampira. Eh? Sonya chuye, sonya chuye, mundam sonya chule wumvere, mundam sonya chule nyutuma, mundam sonya chule wumvere, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, mundam sonya chule wumvere, mundam sonya chule nyutuma, mundam sonya chule wumvere. Nir ŋun mi a dunia ŋɔ ma ŋuni n-kura, a sim yi gbaagi ka a dim kɔrigi. Wariya tu a yiɣisi. Naa di shɛli ni ka so din piina, a nini yi tiɣila baŋa baŋsim bi laɣim, baŋsi yi laɣim a dini lan kaniya. A nini yi tiɣila baŋa baŋsim bi laɣim, baŋsi yi laɣim a dini leei kurigu. Alaikum salam wa rahmatullah. Marhaba. Oh, wai. Dagwan fa. Ha dagwan fa. Wai. Marhaba. Ngom. Ai. Wai. Kasa sol bɛni. Insha Allah. Insha Allah. A Ayo. tiri. Na in be wura. Na. Na ta dabai. Na. Ta gbihiya. Eh, gom bɛni. Asal ma galanse. To alaafee. Masha Allah. Masha Allah. Allah akbar. Allah akbar. To. Tawon ye kona ta gba behre kpe. Gba behre kpe insha Allah. Insha Allah. Ma la fe be yanga ben yala. Wai alaafee bɛni. Masha Allah. Masha Allah. Ah, dabela. Ala fe dagwan paga. Ni alaafee. Masha Allah. N ba Amaru. Na'am. Yɛlimaŋli. Dagban mi yɛn ni sani n gbɛra. Allah akbar. Ni o zilli din bi Masha gbɛra. Allah. Masha Allah. Nuɣusiku n paama. Ka n ya yi kana ti paaga. Na'am. Ka n yihi ma laa muɣusiku maa ni. Allah akbar. Dini n nyɛ dini. Shɛba n bo ma vuri. Na'am. Ka n yila ni n ti zabi n maŋ zuɣu. Ah. Ka di lan nyɛ yɛltɔɣa. Ti yi ni yɛli maa yi yɛn tuhi tɔbu, yi bi sɔɣiri tab tɔbu tima. Masha Allah. Masha Allah. Ti yɛli maa n tum ma taali, o bo ma la vuri. Ka n yɛn zabi n yɛlimaŋli zuɣu ka o lan chaŋ ti kpuɣi kpɛma. Ni kpɛm maa ti yihi ma zani ka ti ya maa nim nya ma. Ka n yɛli to ni kpɛm ku be yɛn ka toya bu saa. Masha Allah. Din nyɛ ni napɔŋ ka a ni ti dɔni a naba ni. Ka a deei a sɔŋ ma Naawuni zuɣu. N ti tahi ma na lala. Ai, dagwan paga. To. Ai. Ai, da patale an yar shamaya. Da patale. To amma dan bene. Eh, ababuwa ka bayyana bewo. Domin an yi zuwa dafsir ma an kana sham ma dafsir ma na kane. Zuwa dafsir ma da kane. Danan kunya mugo sugo ma kace an yar sham ma an wumi ya zaha. Ai, masha Allah. O di saha dabisili maa bi viɛlim. Ai, zuwa zuwa da basala ma da ballon zaham zaha da ballon zaham. Ai zuwa dafsir ma da da ba viɛlite. Da zuwa man ya yala sham yala eh fahim suglo ka kuli. Ai kuli insha Allah. Dabsal ŋɔ maa yi gari ka yi labina Naawuni yi gabiri ti nya ti ni yɛn niŋ shɛm ka di nyɛ dooshee. N ba maa na n di n suhu. Ai. Ka ni tooi deei n suhu ka di dɔni ka biɛɣisa neegi ka che soli bɛni pam. Soli maa waɣa ka nyin yɛri ma soli maa waɣa maa tiŋ dini ka nyin yina dama m bi bɔha. Zuɣu dabɔɣu shee. Ah? Zuɣu dabɔɣu shee. A zuɣu dabɔɣu shee? Di ŋuna be be katiŋa? Di waɣa. Bala ko. Lan kpuɣi di loori nti shee n-du kom gba. Ka di ŋuna ma kuligi buyi ka a du kana kana kpɛm. To din nyɛ ni fabili ka yi soli maa. To. Ei, dabisili ŋɔ maa din bi niŋ. To amaa din beni yaa, a ni yɛli shɛm maa n wumiya. Ai, di zuɣu di pa taali Naawuni ni chɛ ka ti dɔni neei bɛgu, ka Naawuni sani neei ti be suŋ insha Allah yɛlli kam ni nyɛ dooshee. A wumiya? Ai, di zuɣu di pa taali a ni yɛli shɛm maa n wumiya. N di tɛha ni kaman daba wuɣimi, to amaa din niŋ ka di nyɛ shɛli polo ŋɔ maa ha, oh, soli beni, soli beni. Masha Allah, masha Allah. To di pa taali, eh, ni yɛn niŋ shɛm, eh, eh, a Mariamu? Waraka. Dagan paga. Ta yɛn niŋ shɛm yaa. Eh, a Mariamu, an dola a Mariamu yaa. Ka o zaŋ a kpɛ nti ti a doo Eh? A kpini beni ka Naawuni yi kɔni Naawuni chɛ ka wuliŋgi ŋɔ maa lu ka ti doni sandee biɛɣu asibahi insha Allah ti sa nya ti ni yɛn niŋ shɛm. Allah akbar, Allah akbar. A Mariamu, a doo ya Rasul. Ai? Yo. Di zuɣu dolo ki kɛŋɛ ya. A yi zaŋ o chaŋ ka o ti ti Allah akbar. Ayo, ayo. Allah akbar. Ai, dagan paɣa. Ti paɣiri Naawuni. Inshallah. Naawuni chɛ ka ti yiɣisi niŋ alaafee ŋɔ maa. Naawuni gafara ti paɣiri Naawuni. Inshallah. To, a mi ni sa zaŋ yɛtɔɣa shɛli zaŋ ti ma maa. Yuŋ maa man ni ku dɔni ka n zaŋ li niŋ n difili maa lɔŋa ni. A wumya, n nya yɛla pam di puuni. Wallahi, n nya yɛla pam di puuni. Tɔbu, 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 tɔbu ka di zaa, tɔbu zaɣ kara, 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 kara zaa ha kuli ʒiya a zuɣu maa. A nya li? Tɔbu zaɣ kara, kara, kara zaa kuli ʒiya a zuɣu maa. A nya a yɛda maa? Ŋun kani ti zaŋ kpɛn so na ti sɔŋ o maa. Ai? Ha! Ha! Man bɔri ni yɛl a shɛm. A nya lala kpɛm maa? Dee pala ti niŋ a la nimmɔhi viɛnyɛla. Ai! Haiya! Kai, a ba vera. A ba vera. To dam bani. A mari shili viɛnyɛla kana. A mari shili viɛnyɛla kana. To naŋ gafara. Man yɛn niŋ shɛm bɔmi ni a baŋ zuŋɔ dabisili ŋɔ. Ai! Ni yɛn zaŋ a kpa luɣ shɛli polo maa, M bɔrimi ni a ti doli soli kanna, ai, ka kanna a mi, a mi, a mi, a mi zuɣu titali lana, zuɣu titali lana, a mi o, a mi ka, a mi ba mɔri so zuɣu titali lana, o malila zuɣu titali ka o shee maa nyɛ zaɣ kɔŋ ŋɔ, kiki. O gbuɣinli. Aha, ayɔ, masha Allah, masha Allah. M bɔri ni a kana ti tuhi gaganli, ai, a kana ti tuhi gaganli soli ka o kanna, a ŋumna. Ai, ka a zaŋ a nu gbaag o nyiŋgoli ni n garigari ka zaŋ o labi. Lala ka m bɔri ni n niŋ a ka kpe. Ayo, n gba yɛli France de. A ŋumi ya? Ai, hai, man yɛla shɛli maa, nimmoo yɛtɔɣa ka n yɛri a maa. Di tɛha ni n dɛmdimi. Di tɛha ni n dɛmdimi. Man ni nyɛ kpɛm maa shɛm maa, di pa shɛli nyɛ m bi nya o. A lahi nyɛ m bi nya o. Man ni nyɛ kpɛm maa shɛm maa, a pa shɛli a bi nya o. Zuɣu m-bɔri ni a kana ti tuhi gɛgɛnli suɣili ka o kanna ka a gaagi o nyiŋgoli n-gaɣi gbaɣi ka zaŋ o labi. Ka kana ti tuhi wɔbiga, wɔbiga a mi wɔbiga bɛ o mali nyɛ wɔɣinli hɛɛn maa ka o kanna ka a tabigi o kpe ka o nyɛ bɛ faŋ pum ka lo tiŋa pirigili ka a gari. Lala ka m bɔri ni niŋ. Lala ka m bɔri ni ŋa niŋ. Di zuɣu m malila ma shɛli. Na daya! Na daya! Na daya! Na biyu! Na biyu! Na biyu! Na dan takura! Na dan takura! Na dan takura! Akibaru! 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 Korban, korban kanjo. Korban kanjo. Korban kanjo. Korban kanjo. Korban kanjo. Korban kanjo. Furka ya ha. Hey! Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Ŋun dam sonya chuuni nyu tuma. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Sonya chuye, sonya chuye. Adaga paga. Bakanya. Haya, haya, haya. Dangal la bang mala marafa. Ka marafa ma ka ngme ba ma. Ma marafa ma ka ngme ba ma. Ai, ngme ba marafa ka bang me. Ago me ya. Ai. Pa anya man nang ba shaga ta ngoma. Ai. Man nang ba shaga ta ngoma. De ka yag toga shale. De ka yag toga shale pa. Dan ko gebe shago. Bola ngema. Aha. Tana nyala fulani. Follow me. Follow me ngeta nama. Kada zugo dan ko gebe shago. Ye yela me kira yobo, kira yobo. Kira ndab. Ayi ata anai anu ayobo. Kira yobo. Mira. Ya mira. Kayete bogsa na ni bisam. Ami bisam. Bihim. Bihim bihim. To kombina kayete bogsa na ni bisam. Ay ngu bisam den kat. Dame yekkal. Ay kana kula nangta. Ago me. Ay? Dan nanga ben shaka tango ma kaso kam kan nanga dale tara. Ay? Kada zugo dam ben. Kama. Man man sani ye toka shale kane. Tam tinya Maryamu. Den ye shal kam zaha. Ako nyanga ben shaka kam zaha to kaka. Kaba sugo kan. Bedu ka tɛya Salam busa alaikum. Moshi yɛliya ni faashe o bɔhi biɛri Moshi no ku niŋa na mi di niŋ o A yi niŋ moshi moshi ni niŋa. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Ŋun dam sonya chuuni nyu tuma. Ai ni tiŋ maa sa. Ai ni daboya yi din ka chana. Eh daboya eh na paɣa maa bondola de mabibata a jini. Oh, wai paɣa bibata. Wa ami ami kunyo ma. Kace. Mi jini. Ai yɛtɔɣa shɛli kan Dagbaŋ mi ni wundabili lɔɣu chihirila karin kari chihi kpɛŋɔ maa maamila ni zaŋ a tahi to di mi lee ti yɛn shee ti du ŋarim n baa du ma nyuma na daa bia nyɛma ka n dari naa zu gɔna nimaani. Lam adin lan kaniya anini yi tirila fana baŋsim bi lam baŋsi yi lam adin le kurugu. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Ŋun dam sonya chuuni nyu tuma. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Ŋun dam sonya chuuni nyu tuma. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Bro, the brothers, the bro among the brothers. Ya do me. Yes sir, yes sir. Torkata no doya. Thank you. Yiku kan. Bro among the brothers, the brothers. Ni no ya lost na. Yiku kan. Brother, thank you. Kaya te jere. Kika tamna kan wa. To. Ka pa kam shi. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Ŋun dam sonya chuuni nyu tuma. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Ŋun dam sonya chuuni nyu tuma. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Ŋun dam sonya chuɣu ni nyɛ o tuma. Ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri. Ma tin le ti bu eh tin paago ni shɛm an labi an labi n paɣa ŋun yɛla bi to o pun mi ma gba ma ŋun o yaangi n nyɛba a gba ni ŋun gba Ŋun dam soya chuuni wum vuri. Soya chuuye, soya chuuye, soya chuuye, soya. Asana kwal. Ay kubu na. Nana, alaafee na m-bɔŋɔ. N kanna daa ti ka n nya paɣa ŋɔ maa ka o nyama soli ni ka yɛn ni n zaŋ o na kpe. Dagbamba mi n-yɛra ni ŋun chibi o pipia pa ŋuni m-mi di ʒe bibu. To laa ya ti ni paai na kpe ŋɔ o bi yɛli ma din tahiri ti na din kam beni n ya paɣa o n-kaɣikili ka ti nya. Ya paɣa to din tahi ti na m-bala. Ɛhɛn. To ke bi che sibi minu. Na ya din tahi na din ka na ya din suma ku wa ya lafiya ka ya ni ti ya lafiya. To ka ya din tahi. Kala ni to chaŋ. Fɛn chana. To. To, yi ni pun mi taba din bi sɔɣiri mini din bi sɔɣira ka che n nyilli biɛli fa amaa n bi kahigili taai soli daliri shɛli din mi che ka n nyilli taai maa n tɛha ti ni kuli ʒini loori ni a zaŋla a ningbuna n-ti n ningbuna halli ka ti ti shee ka a zaŋ ma halli ni kuli maa ni ka ti ti lahi n tɛha n mina n kuli leei jina maa to n ya paɣa to n tɛha ka kpɛmi ko n-nyɛ n tuuli shɛba n-di ma amaana bɛ boli ma la yoli ka m mi bɔri ni n zabi n ya paɣa zuɣu di zuɣu n kpe voya ni dama m pun kpuɣi napɔŋ chaŋ fulaan tiŋ polo ka chaŋ Boliga polo ka bɛ yɛli ni n kana ka di zaya ni n kamina dee zabaɣa nuu gba ka n kpuɣi napɔŋ na ni n ti dɔni a gba tooni n-deei a gba sɔŋsim ni nyɛ shɛli pahi n-chaŋ ti zabi n yɛlimaŋli maa zuɣu n-tɛhi din ku tahi ma na m-bala. Ka bɛ nyisibi kaamu e ka ban ta kiya n shin bi ka di to hali ne ba fu ma ka diri ngu ka sakamana e ka bina ka sakama bin wura Ya paɣa din niŋ ka m mini a kɔŋko wumdili maa yɛtɔɣa ŋɔ maa timsi pam ni a yɛn yɛri tiri ma ka n yɛri ti o. N di yɛn sɔhimi ka a ni a yɛli o ni ti o wum bali shɛli ka ti zaa dii nyari ni neesa ni o ni sɔŋ yɛtɔɣa maa shɛm maa di bɛn gbahi ma pam. N yɛli a mi, yaa napɔŋ ŋmaaya ni chɛndi, a chɛbisi chɛndi. N nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn sɔŋ a ka a yiɣisi n-deegi a daamaana. Yɛli sɔŋ a ka a tɔb tɔbu maa. Yi Dagbamba ŋahiri bi ŋahili ni gumanchuɣu yi ku pɔrisiri kaawun gana, amaa o ku tooi pɔrisi dam din ŋmani din chɛ. Ka bɔri mini yɛla, Yaa chaŋ Dagban kpee so sani ka o ti ti a chuɣu ka wuya n-ŋma ʒiri. Yɛlimaŋli n-nyɛ li. Ma wai kam bi diɛmdi bi diɛmdi. To a kpe kandina maa din soŋa pam ka a tooi bɔhi biɛri. A nya dabisi shɛli a ni kana maa ka a wuli gua pam dabisili gahindili m-bala. A yi sa n-yiɣisi Naawuni be suŋ a bukaata di saɣi ya. Amaa n kana maa naa ni buna na bi yila ni ba kaman naa na na bi yila ni ba kaman ka che su wori ye yila ni ba kaman n kula kaman ni dima di wo n kula kaman ni futu wo bi yila ni ba kaman ye zuŋɔ dabisili binshɛɣu kam yɛn pali pɔi ka a naan kuli A yi kuli di nyaaŋa daba ata nyaaŋa n nyɛla ninvuɣ so ŋun yɛn tim Jumo na. A wumya? To, pɔi ka a ti yɛn kuli soli maa waɣa shee m-mali shili ni nyɛ shɛli zaŋ ti a. Pɔi ka a naan kuli. Nani shɛro, nani ɛdua, jande, kama, ka chɛ so, ka nyini so, nani bunana, ka biribi ka chɛ so, ni min ta ku so n-sima. N kaami ka kambo tuma, ma gba kambo tuma nyɛ. N chɛ shinyuri mini bɛn shinyuri na. N chɛ shinyuri ka biri bɛn shinyuri ni mini bɛn shinyuri na. Ka bɛ wura kaama kamana wura fa kaami na bɛ ta. N amina. N na ni burana. N na ni ɛjwa. N na ni ka nyini. Chante kaama kaama ka bɛ ka chɛ so ni kaama nyina ka bi chɛ sini shila n ba tuma muna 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 n jɛ su nyɔ feena n jɛ su nyɔ feena ka bɛ ka si to n jɛ su nyɔ feena n jɛ su nyɔ feena kaama. Ya paɣa ni bɔhim yaanima maa bɛ yɛli ma ni zuŋɔ dali maa zuɣu ka bɛ daa zaŋ binyɛra ŋɔ ti ma ni so yi ti zona ka a ni zona shɛm maa man faami o bahi ka bɛ gba sa ti faama bahi di zuɣu ni zaŋ bɛ ŋɔ bahi. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya A nya binshɛɣu shɛli ni zaŋ taai ma, di timsi pam, ka a yi gbibi li luɣili kam a ni tooi kpi. Sokam a ni tooi tuhi, a ni tooi bɔhi biɛri. Di bi diɛmda, di bi varisiri ka dimda. A yɛn gbubi li mi hal ni a nyɛvili bahi ka n sa ti kani ka a teegi n yɛla. Di kpɛla a niŋgbuna ni zaa maa. Luɣili kam a tooi kpe, foli a tooi kpe, hali sagbana ni a ni tooi kpe ka yi. A nini yi tiɣila baŋa baŋsim bi laɣim, baŋsi yi laɣim a dini lee kurigu. Sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye. Akukwe. To. Akukwe. Ime bi kushinga eh. Mishu na luwe. Na kaba kama kuku. Yɛltɔɣa ma pun nyɛla yɛltɔɣa na bukaata yi mali ayi an kana ti chɛ mali bee an kana ti To kuma ra kpɔgta. Di mi nyɛ ni yi Kpɔgta. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ngundam sonya chulu wumfere. Ngundam sonya chulu nyutuma. Ngundam sonya chulu wumfere. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. The brothers. Brother. Na uja. Ngundam sonya chulu wumfere. Nir ŋun mi a dunia ŋɔ ma ŋuni n-kura asim yi gbaagi ka dim kɔrigi wariya tu a yiɣisi fitiina a pi kuɣuli babu ni a wumdi kumsi baŋmi ni tiŋ yi waa tiŋ be di tooni a din ni naari shɛli ni ka so din piina a nini yi tiɣila baŋa baŋsim bi lam baŋsi yi lam a din lan kaniya a nini yi tiɣila baŋa baŋsim bi lam. Wulana. A mi n ya ŋɔ lana. N bɔrimi ni o ti pirigi o namda n-tu o nuhi ŋɔ ni ka yi niŋ ya ŋɔ kpambaliba ka yi be tooni n-guura ka o zo n-doli ya. N yɛn dam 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 ya mi hali ka yi ti baŋ ni yi dirila amaana shɛli din ka dibu, ni yi dirila zualinsi. Yi yiŋ o lan sani ka n yina maa, m pun chaŋ ti zaŋ lala zilinkom maa ti o. Yoo ku nya gombihi, o mi nam maa o bi yɛn nya di jilima zaɣ gaŋa. Shee o ti yiɣisimi n-guui ka chɛ gban shɛŋa zuɣu o ni ʒiya maa. Nyin wulana, man nyini n-nyɛ o wulana? O yi yaai nyini n-tamda bee a yi yaai ŋuni n-tamda, to n zaŋ zilinkom ti o ka kana ni nti yɛl a gba. M mini ya m-bala ya ŋɔ, yi kul ni dihirila wuntaŋ goŋmahi, yi ku tooi dihi yuŋ. Zahali n-lee bɔŋɔ bee yɛlimaŋli m-bala? Di ku tooi niŋ yɛlimaŋli. Zahali n-ku bala. A ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, di ku tooi niŋ. Kam ka ti yɛn niŋ ka kpɛm ŋɔ paana yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ti faai ti bahi. Ti ni niŋ li. Chaŋ niŋ ka kpe nayili. O di kuli ni nyɛla zahinli. Amaa ninvuɣ biɛɣu zahinli ŋun ka dee dihi tabili. Ka ŋun zali o bɔɣati ni namda. Safuza! Safura! Ti ma jiŋli ka n kpe shishɛɣu. Chuɣu ni nyo tuma. tuma. Ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri. Sonya chuɣu ye. Azin paɣa ti yi ŋɔ saɣim ya ka di saɣimbu maa di ku lan tooi malimi shee nimmohi. Alɔbo shɛli din ku be ti yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ maa ni maa ka so bi mi din yina luɣ shɛli polo. Saha shɛli kam fitina ŋɔ n-nyɛ li ka di doli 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 hali ka di ti nyɛla moshi kɔbili ni ka di yina. Bɔ n-chɛ ka n yɛli lala? Naa ni zaŋ bini ŋɔ bibibi je ka ti tim boli kpɛm na, ka kpɛm maa ti gbaag o dabara n-gbaag o dabara. Ti ti yɛn nyɛla chim moshi n-zani na zuɣu maa ni maa, ka ti zaa fa girigirigirigiri, ka kpɛm maa yɛli ti ni ti zani maa. O ka o mini moshi gba zaŋ kpa taba. Ka kpɛm maa boli moshi ka daa nyini n-chɛ ka yiŋɔ ka di bi maari maa. Ka moshi bi zo naa so ka ni ii ni ŋuna ni ashili shɛli m-be o mini naa sunsuuni so mi m-pala ŋun yɛn baŋ li dunia ŋɔ hali ni chiyaama. Ka kpɛm maa woli moshi je, A ni ti chɛ nyɛla yim tim ti bi lahi nya o. Oi! Ti tiligiya ka di bala. Man yɛlimi ya bee ya ŋɔ tiŋgbana maa yaa ti bom m-bala, ka naa na bi garigi li, ka biɛhigu maa kana shɛm. Ya ŋɔ tiŋgbana ŋɔ ŋun yaa tindan do suri m-bala. Tindan do su ya ŋɔ tiŋgbana ŋɔ mali ka ya ŋɔ nyɛ suhudoo. Tindan mi n-nyɛ ŋun n-zom n-nyɛ ŋun bi lan wumda. Yambara nyɛla yina ti mali. Yambara nyɛla ti mali. Din ŋɔ ya ŋɔ ni kpalim be shɛm maa, man naan zaŋla fi shɛli bukata ni n-taɣi luɣ shɛli polo. Di pa lala, ya ŋɔ di pa mali dabiɛm pam. Bee wula ka a yɛli? Moshi moshi ni dama moshi no bi di anyo anyo ku di o ya. Sonya chuye sonya chuye sonya chuye sonya chuye ŋun dam sonya chuuni wum vuri ŋun dam sonya chuuni nyu tuma ŋun dam sonya chuuni wum vuri sonya chuye sonya chuye sonya chuye sonya chuye ŋun dam sonya chuuni wum vuri. Ya a ŋmaligi chaŋ yɛla bi ʒiya gulo ka n kana n ti yɛn labina ka o lan o yiɣisi ti paɣa maa ya yɛn chɛ ka yaa mali mu a saha shɛŋa bɛ ni a tibili kpɛm pam n ŋɔ nyam ti ni di wahala shɛli a garima Baŋsim bi laɣim, baŋsi yi laɣim a dini lan kaniya. A nini yi tiɣila baŋa baŋsim bi laɣim, baŋsi yi laɣim a dini lee kurigu. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri, ŋun dam sonya chuɣu ni nyu tuma, ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri, ŋun dam sonya chuɣu ni nyu tuma, ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri. Alaafee ka daŋ yi Mamoshi. Lahaʒib shɛli n sa niŋ luŋ la. Bo lahaʒibu? Ti sa ʒimi m bindi kawana yuŋ maa ka m ba wula nti diri fiila shɛli ka di niŋ ma lahaʒibu. Fiila bɔ? Ni bɛ sa zaŋla kpɛm kana ya ŋɔ, kulla kpɛma ni n-kana ya ŋɔ ni ka kpɛm maa ti deei n-niŋdi o binyɛhiri o tabibi nima ni ka a ti shee zanna nimaani. Ni mani? Kaman yɛyɛ man ni kana ti yɛla, dama din tooi niŋ ka so deegi a gbaŋ n-je niŋ n la a para, dama a na man bi nya a ni kpɛri so yɛla. Wulampaɣa, a neerila yɛtɔɣa maa sɔŋ ma. Ni ka so ka o ti n-ti sheena nimaani. To ma sheebu paya paya zooya. Ka n sheena maa ka di nyɛla wula sheebu na? Ma ni tooi niŋ ka di nyɛla n sheemi na ni n ti fa so bahi bee n sheemi na n bi baŋ di gbunni. Mamosho n sa yɛlli shɛm maa ni so nya kaman mi nya yi ŋɔ zaa bi kpɛri so yɛla. Dama nir ni nyaŋ tarimi ŋ-ŋɔ maa, ka bɛ ti zaŋ ŋ-ŋɔ maa ʒili zaŋ ni bɛ ʒili. Ka ka yin sa yuli? Ai, man sa yuli n-yɛli ti ma maa lana ʒirila m-bala, dama man na m bi nya a ni kpɛri so yɛla. Ya ŋɔ nima lala m-bala bee dunia nima? Jɛlinsi m-bala bɛ ku je a ka yɛn saɣim a yuli di bi tu. Yu saɣim ŋɔ a bɛ ku yɛn saɣim a yuli. Ee, wula ka yi maa yom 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 yom, amaa malibu maa nyɛ yɛtɔɣa. Dama ni ŋun kpɛri yɛla ni ŋuni gba malila binyɛra. Di zaa naazo kɔbili ni ka di yina. Ee, naazo ka chɛ n-deei tibili ni naazo n-chaŋ ti zaŋ lala kpɛm maa na. Ka naazo yi di bi zaŋ lala kpɛm maa na, lala ʒi biɛri naan deei n-ti ŋmani pam. Ayi! To amaa di ka taali, ka taali. Man dunia ŋuna laa m-bala, dunia zaa ku tooi bɔra. Shɛba yi ku je a, shɛba n-yɛn bɔra. Ka dini ka bɛ ŋma ʒiri pama ka di muɣis a ka a kana ni a ti yɛli ma ŋɔ maa. To n dihi tabili ni di di eei wula ka yɛn maa di sa muɣisa. Ka biɛla duu maa zaa man kɔŋla gbihibu. Dama ni a niŋ tariŋ ŋɔ maa ka yi ti ŋma ʒiri. Amaa dihi tabili ni ka tim ŋuna. Ayi ayi. N ka binshɛɣu. Hal bɛ ni kul ya ya ŋɔ ni a ŋubiri shɛba ŋɔ zaa, man bi dihili tabili. Dama yaɣa nyɛ tim. Naawuni chɛla m ma bia n-nyɛ a. Naawuni yaɣa nyɛ tim. Ai! Naawuni yaɣa nyɛ tim. Tɔ, di zaa, di zaa Naawuni yiko m-bala, di zaa viɛla. Tɔ. Tɔ, din ŋɔ M paɣiya, m paɣiya, wula m paɣa? Di bi kul muɣisi ma yuŋ zaa ka yi nya biɛɣu ŋɔ ni ne, n ni kana ti yɛl a li. Tɔ, di maa puhi yi. Naa. Wula m paɣa, wula m paɣa, mani ka a filinda? Wula m paɣa, mani ka a filinda? Ka bɛ duhiri ma ka nyini filinda. Saha shɛli bɛ ni ti yɛra Mooshi nyɛla sonya, Mooshi nyɛla sonya, Mooshi nyɛla sonya, di ŋmanila salima mini waya ka bɛ toori na nti n-chɛri niŋgbuna ni. Lala saha maa a yi lihi niŋgbuna ni di durimi. Oo ka bɛ duhiri ma ka nyin kana ti filim ma ni n ka tim ni n ka binshɛɣu ni Oo Jubil lula ni o da gansi ti n yɛrila shɛba yɛla ka ni nyini. A ni baŋ ni mali tim maa so n-ti n yɛlli ka ni nyini dama nyin ku lan beni. Gaɣili! N yaba, wula m-paɣi n-kpɛhi ma nini? M mi ban dihi tabili ka nya ka ti yɛda ni ya ŋɔ zaa bela chuɣu ŋɔ ni. Gaɣili ŋɔ ni niŋ ma gaafara. Ni n suhu ni bɔri so ka n yihina nti tum ni bɔri shɛm. Wula m-paɣi be di ni? Bɛ duhi ma ka wula m-paɣi filim ma? Ka m bɔri ni a yiɣisi mooi buɣim ka chɛ ŋahi ni n ka tim. M mi ni chɛ ka wula m-paɣi baŋ ni m mali tim, amaa so n-ti ni yɛli li ka niŋ ŋa. Chɛma! Chɛma! Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chuuni Amili m-bɔnta, a tiŋmaŋ m-bɔnta, a gulima m-bɔnta, a munaafiisi m-bɔnta. Di ti ni shɛli. Gburisiri tibili n paɣa n daa yɛli maa ban gburisiri tibili ni wum yɛla doli wum yɛla ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri sonya chuɣu ye sonya chuɣu ye sonya chuɣu ye sonya chuɣu ye ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri ŋun dam sonya chuɣu ni nyo tuma Ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri. Sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye. Ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri. Ŋun dam sonya chuɣu ni nyɛ o tuma. Ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri. Sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye, sonya chuɣu ye. Ŋun dam sonya chuɣu ni wum vuri. Ŋun dam sonya chuɣu ni wum o tuma. Ani tirila baŋa baŋsim yi laɣim, baŋsim yi laɣim, a dini lan kaniya. Ani mi tirila baŋa baŋsim bi laɣim, baŋsim yi laɣim, a dini leei kurigu. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chu ni ŋun vuri. Ŋun dam sonya chu ni nyɛ tuma. Ŋun dam sonya chu ni ŋun vuri. Sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye, sonya chuye. Ŋun dam sonya chu ni ŋun vuri. Ŋun dam sonya chu ni nyɛ tuma. Ŋun dam sonya chu ni ŋun vuri. Gogaligi ye, gogaligi mali muushi. Biɛrim nyɛ zaɣ yini, biɛrim mali muushi. Muushi ni o pala ŋun yɛn chɛ n-jɛli. Ni kpɛm ku be duu ka kpɛya busa. Muushi yɛliya ni faashee o bɔhi biɛri. Muushi ni o ku niŋ a naa mi di niŋ o. Gafara. Eh. Bɛ piriba. Eh, nyaba. Ni wula ŋɔ saha chani? Nyaba, ni wa. Ni wa Ʒini. Wa. Ni wula bɔŋ kani? Nyaba. N di tabili ni din paai na, di pa saani zaŋ ti a. Ti ya ŋɔ lana. O chaŋmi ti zaŋ kpɛm na. Kpeen so o mi ni zaŋdi maa na. Kpɛm maa ni lihiri o maa n lihiri o mi buɣim. Ka n dihi tabili ni kpɛm maa yi kpɛna. Nyaba, ti bukaata ni saɣim. N gba mi ku niŋdi maa ka lihirila nyini. N yaba nyini ka n gba du m-ba ka guuri gindi zɔri ginda n-niŋdi ni niŋdi binyɛr shɛŋa maa. To dini n-nyɛ ni ya yɛltɔɣa n-kpuɣi napɔŋ wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ n-kana ti dɔni a naba tiŋli n-deei lahibal shɛli din beni ka lahi yaba. Nyaba di paai bɛ ti bɔhima ni bɔha. A nyɛ kpɛm maa a ni ku nya o shɛm maa a bɛ naan nya o ka o nyɛ buɣim a ni ku nya o shɛm maa lala ka n gba nya o. Amaa din be di ni yaa n ku tooi tuugi o. Ni ku tooi tuugi o maa, a mi gba di tilim. Di mali bi tu ni di niŋ alahiʒibisi. Domi piɛri kɔbigu yi laɣim niŋ taŋkpa gbaligu Yɔɣuni naɣ nyini ŋun chili o balibu nimbili yini m-bala, ka o gba zaŋ bali ka ʒiya. Hoi! Mina zaa yi laɣim lala buɣim maa ni di ti. Hoi! Di n-kabi ti zaa. Nyaba mini n taɣa pam. Hoi! A ni ti lahi yɛri shɛm ŋɔ. Ti daa pilila biɛri bɔhibu bɛ ka laa. Di zuɣu so yi ti kana ni buɣim ka di tuli nyaŋ ti, a ni yɛli shɛm ŋɔ ni tu ni a yɛra. Di bi tu ni a yɛli lala domin ʒini maa ʒiri a zaɣ kpuligi gba din yɛn nyaŋ ma. Di bi tu ni yaa ni ni tooi tooi li, ka ti bi tooi li ka di nyɛ vi di nyaaŋa. Pa laa ka n yab daa niŋda, pa laa ka m ba mi daa niŋda. N suhu n-saɣim, n suhu n-saɣim. Naɣila ŋun gbi n-gari ma. M mi ni wumdi shɛm ka yɛn yɛla ŋɔ. N yab ni daa yɛri shɛm, ka m ba ti yɛli shɛm ka n wum. Dunkuliga wulinluhili polo n-kpe Zabɔɣa nuu. A du nimaani a ni tooi nya faakonim polo. Zaɣ yini m-bala, din pahi ayi wulimpuhili polo ni gulinyaangi polo ŋɔ fulaan doo beni du ŋɔ sani. Di durila kuliga amaa din tooi lɔɣi. A yi du kuligi wulinluhili ka du kuligi wulimpuhili bee ka lɔɣu chaŋ wulimpuhili maa, lala fulaan doo ŋɔ sani din tooi niŋ ka a nya faakunim polo maa mi tili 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 din tooi pili ŋarili to ŋarili n kanna maa yi zaŋ tili maa ni pili o man daa pun yɛla yɛribu tu ni n piri n kpa kpuli zuɣu ka nyo mɔɣu n ti gbaabu n kura ti yɛli paɣaba ni n gbaala nimdi ka bi bɔhima bi sarila yɛla ka yɛli bi ti wahi shɛm maa doli a bi nyɛ kpɛm maa ka o kamina ni pɔhim ni saa to ʒiya n piira a sunyuri dabisa ka ʒiɛɣu maa ʒia ka saa maa na bi lu hai ʒiɛɣu maa mi ʒia a ni chɔɣim din di nyɛ sakurili mini bua sokam mi ni sakurili mi amaa ka saa yɛn mi ka ʒiɛɣu na ʒɛra ka nyin lahi nyin lɛbila kpatindarigi n tabi zana zana ni a bi chɔɣim din beni bala n mi kpɛm maa yɛla a ku nyu shɛm maa laa ka n gba nyu gba nyu o ka o nyɛla buɣim.